अहानबदा मरुइबा पाउ मणिपुर की इम्फाल असी मलेम की अनिसुब लंजाव ख्वाइदगी कन्न सोकनखिबा मफम अमनि हाइना मणिपुर चीफ मिनिस्टर एन बिरेना फोंदोखरे बीजेपी की डबल इंजिन लौथोक्त्रगदी इंडिया की कॉन्स्टिट्यूशन कन्बा ngamlaroi हाइना मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी एमपीसीसी की प्रेसिडेंट कैसा मेघचंद्रन फोंदोखरे यूनिवर्सिटी तगेलपाट की मैनेजमेंट महरोई सिंह सिंबा अहुम सुबह कॉर्पोरेट लीडर्स कॉन्क्लेव लिसिंग अनि कुलहुमदई ngasi नॉर्थ एओसी दा लेबा होटल इम्फाल की संगाई हॉल दा पांगथोखरे Ramjari haujuk pungja pawgi oina mami tv paw update miyeng tabri singbo taramna okchabag loina paw sandungna pizari Manipur gi Imphal asi malem gi ani subal lanjaw khwaidagi kana sokna khiba mafam amani haina Manipur chief minister N Birena phongdokre mafam asida British lanmi amasung Japanese lanmi singna akanma mawongda lanthingna khi lanfamda nakal animaki lanmi sing masing yamna sikhi asigumba mafam Imphal gi maming Lauduna India government na nauna sakiba dresser ama oina sijannagadaba langi jahas amagi maming Imphal haina thonkibani wafam asi ngasi Manipur lengak na sinduna kangla da pangthokkiba curtain raiser ceremony of the commissioning of INS Imphal gi thoramda chief guest oikiba N Birena phongdokhibani mahakna hai matamdugi Manipur British ke makhada laiki malem ge ani suba lanjau Thorakpaga loinana pikliba Manipur da su yoraki lanfam adu Imphal da natana Kohima forward sandoki asiguma fam ama oiriba Imphal gi maru oiba adu Imphal lengakta sakhang biduna lan gi jahaz amagi maming INS Imphal haina thonbirakpani masigi damak aikoina India gi lusingba singbu thagatpham thoki haina su chief minister N Birena phongdoki junida aikoina ngasi Ningsangis. The Madugi recognition duni Bharat Sarkarna, Adugumba Honorable Prime Minister Modi ji na, Adugumba Defense Minister Rajnath ji na, Adugumba Bharatiya Janata Party ki party na, or Amit Shah ji gumba modern Chanakya of Indian politics. Munna kupna khalla kanda, ekhoy the pire ini. City mayamam na ilan Second World War song na mayam sule. But why particularly they are selecting Imphal? Imphal the Second World War the songna kiba land, yes, madumasu undeniable. Kohima yongna songna ki undeniable. But atopa part khada the su land songna da banati. Thoram adugi saruk ama oina Imphal haina mingthonba projector 15B da kapa short film ama miyam da utki loinana spot painting competition ama su pangthoki BJP की डबल इंजिन लौथोक्त्रगदी इंडिया की फजरब कॉन्स्टिट्यूशन कन्बा ngamlaroi haina Manipur Pradesh Congress Committee MPCC की प्रेसिडेंट कैसा मेघचंद्रन फोंदोखरे वाफम असि तोंगान पॉलिटिकल पार्टी तराना सिंदुना बीटी रोड त लेबा कांग्रेस भवन द पांगथोखिबा पार्लियामेंट की ऑपोजिशन MP चामगनिफु सस्पेंड तौखिबगी मयोक्ता चथखिबा प्रोटेस्ट मीटिंग दा के मेघचंद्रन फोंदोखिबनी हानागी मिनिस्टर डॉक्टर M नरा यावना तोंगान ऑपोजिशन पार्टी सिंगी लुचिंगबा मियोय कयाना सरुक याखिबा प्रोटेस्ट मीटिंग अदुदा के मेघचंद्रना हाई MP अमा ओइबगी राइट मुथतुना लोक सभा की MP चामा अमदी राज्य सभा की MP निफुतरुक अपुनबा ऑपोजिशन की MLA चामगा निफुतरुक सस्पेंड तौखिबा असि यामना लाइबक थिबनी मसिना ताकपदी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी न लुचिंगबा BJP लेंगाक असि इंडिया की फजरबा डेमोक्रेसी की वहनथोक लैहंद्रे हाइबनी पार्टी असिना इंडिया की कॉन्स्टिट्यूशन अमदी डेमोक्रेसी बो खोंगोइनबनी असिगुम कयासिना मरम ओइरगा हौजिकती मियामना डिक्टेटर ओइना पालबा BJP लेंगाक असिगी मखादा लैब पामनरक्त्रे हाइबा वाफमसु MPCC की प्रेसिडेंट के मेघचंद्रन फोंदोखी मनुदा लेबा MP सिंगी स्टेटस मयाम को सस्पेंड तौगिबसे मसी अनप फावी डेमोक्रेसी हाइबसे मोदी की लेंगाक्तदी डेमोक्रेसी चंद्रे मोदी की लेंगाक्तदी डिक्टेटर फैशिज्म आदि ऑथोरिटेरियन ओइबा असिबु लेंगाक असे महान निंबा खुदिमक तौबा मोदी की ममिंग खत्ता चंद्र लेंगाक सिदा लेबा
भारत की संविधान तुमोई नरमगा भारत की कॉन्स्टिट्यूशन भारत की डेमोक्रेसी तुमोई नरमगा ngasi ai koi प्रजा सिंह की वॉइस डेमोक्रेसी की लीडर्स सिंह की वॉइस असुगुम मयाम सिंह से लोइना हातोपि से मसी लाइक थीबनी Protest meeting aduda saruk yakiba CLP leader Okram Ibobina hai malemgi miyamgi democracy satpa India bu ikai khumnari bani adubu handak democracy khongaw nabagi thabak asina maram oiraga malemgi mamangda yamna ikai ningsi oire masi yamna laibak thibani MP oibagi right muthatuna tawningbata tawbasina miyamda chamamnaba kaya pokhalle haiba wafamsu CLP leader Okram Ibobina phongdoki भारत सिदा डेमोक्रेसी से हिंगीद्रा हिंगरोइद्रा भारत की संविधान से चन्न कांगलोन मयाम से लैखिद्रा लैरोइद्रा हाइबसे मोइगी चथरइबा शासन सिस्टेमेटिकली मोइना चथरइबा शासन मयाम से खंद्र यंगबियोबा भारत की ख्वाइदगी अखोई जाति पुनमकी रिप्रेजेंटेटिव मयामना भारत से शासन तौरिबा लाइसेंसनी महजिदनी चार्जनी हाइना लौरिबा ख्वाइदगी सेफ secure oiba parliament silabo aduju parliament ki visitor da parliament session phamba yenge haira lapse parliament na MP amana yai masinu Manipur Technical University Tagel Pat ki management mahiroi singna sinba ahum suba corporate leaders conclave lisingani kulhumdoi ngasi North AOC da leiba hotel Imphal gi sangai hall da pangthokre haudokpagi thoramda Manipur lenga ki commerce and industry gi commissioner Pradeep Kumar IAS Manipur Technical University Register NG Bhagendra Maitei Amade Manit Ko Tagel Pat ki Managing Director Polem Lenina Mathang Chitna Chief Guest President Amadi Guest of Honor Oiki Technical Session da Dr. T.H. Dhavali Singh Dr. K.H. Ratan Kumar Singh Amadi UNACO gi MD N Irabanta Singh na resource person oina wangangki Hiramasi ki matangda N Irabanta na hai aikhoina Manipur gi manungda factory natraga industry tauge hairabadi lamdam sida marang kaina phangba raw materials singna chalaiba yaba oina khangadabani masina factory adubu tung koina mai pakani loinana lamdam sigi market na pamba pothok sing oina puthokadabani haiki mi loinaba irabad dumaina yam kanito resource ko oidaba yai but you have to remember that also but then it doesn't matter you can destiny makes you nang the enterprise the yadre adudi destiny may make you good in other enterprise ko aduna akoi hujik tawadabli na so adagi irabandana so ibi ga akoi handaki conflicts ki matang da koi we have gone back 10 to 20 years back anadage koi le ba progress na do adu loina ko to nullify the program we have to rebuild it but don't worry we will rebuild it because akoi gi community city yamna mating leiba community oi koi sum yang bimne 1986 ki matung da olympic ki goal si olympic ki gan si olympian si 18 olympians koi na akoi gi state city ki thoi India ki mathematicians singna angkabu chawkhatnanaba achobu thodang lori haina MU gi vice chancellor professor N Lokendra Singh na phongdokre wafam achi mahak na ngasi Department of Mathematics Manipur University na sinduna VC Court Hall da World of Mathematics haiba theme da yumpham oiba nomagi oiba National Symposium gi thoram da athoiba mithung oina saruk yakhibada pangthokibani VC na leibak asida National Mathematics Day gi thoram pangthokliba asi India gi afawa mathematician Srinivasa Ramanujan gi mafamda ikai khumnabu utpada natana miyamda mathematics ki maru oiba singi maramda khangan bagini haiki mathematics haibasi science kumna experiment toba mathau tadragasu masibu ningthijana haige hairabadi chang naina practice tobagi mathau tai mahiroi singda subject asi maru oina nomagi numita sijanaba khangdaba yadraba maram oiraga subject asiu paksana lahonduna anau research toduna honglakliba matam gi matung ina honaba changi haiki
Department of Mathematics Manipur University ki Head Professor O Ratanbala Devina preside oiduna pangthokiba thoram asida School of Mathematical and Physical Science MU ki Dean Professor Sumitra Phanjaubam, Department of Mathematics IIT Delhi ki Professor Rajendra Kumar Sharma, Dean of Students Welfare Professor M Premjit Singh, Dr. Kuman Anthony Singh, Convener of the Symposium na Guest of Honor Singh oina saruk yaki. Thauramgi manungsana Ramanunjan amadi India gi mathematician singi maramda yumpham oiba problem solving competition ga loinana open quiz competition amasu pangthoki hairi. Kuki kulai five singi landa laikhidrabi ibem sagi imung manungda mateng pangkhre. Kuki kulai five singna bom amadi nongmaina landabadagi asokpana maram oiduna laikhidrabi khwairakpam ningol leisombam ombi abem sagi imung manungda kakwa nang mairakpam leikai apunba maira paibi loop KNLAMPL gi Thomi singna ngasi tengbang pikhibani hiram asigi matangda loop asigi mioi singna press club ta paugi mipam pangthoktuna wafam kaya media da paudam ki abem sagi imung manungna changjafam loduna leiriba relief camp ta Lanting na chatuna sel firol amadi sana thaknaba potlam sing khusinaki ningsing bayai mamang thagi tareta kuki kulai five singna kangchup singsang parengdagi bom amadi nomaina akanba mongda landarakpada abemcha yauna mioi ahumlom soki abemcha remsel laikanaraki adubu asopuna maram oiduna numit 10 nirom matungda November 13 laikidabani. Mayol gi aikoi gi anoba langon gi paujel puba lamsang khongchat ngasi humni chanba numita Praja Higher Secondary School lamsang dagi khongchan khrei ngasi gi oina lamsang kaithel da leiba Imalata Devina lamsang khongchat adu lamthaki khongchat aduna ayuk pung 9 dagi tauthong afaiba tamna laktuna tharoijang taraga Imphal Jiri lambi taki aduga nungtilda konthaujam makha leikaida miyam gi oiba mifam ama phamki matungda nambol gi damak konthaujam thadoki ngasi gi oina khongchat adu Thambal Mari College da ahing leigani hairi. Meghalaya da lamdam adugi yelhumi khaktada Indian Constitution Scheduled Tribe Order lising amaga changapan yangkhai da yumpham oiraga Scheduled Tribe status pinaba Khasi Hills Autonomous District Council na pass tawkre. House aduna laukiba warep adu state government ki khuthangda central government ta thaduna athuba matamda lamdam asida chatnaba hotnagani haina chief executive member Painet Sinchai na house ta thamki hairi. House adugi opposition luchingba Tito Starswell Sinsu house na laukiba warep adubu saugatladuna yaningwa phongdoki lamdam asigi yellomi singa chap manana scheduled tribe Manung Chanba Lamdam Sigi Yelhomi di Nataba Mioi Kanglup Singsu Lamdam Sida Scheduled Tribe ki Kanava Phanghanduna Olairi Makoina Lamdam Asida Lam Laiduna Kunda Laitaduna Laibadi Yaraga Aikoina Makoiki Maram Dadi Lam Laiduna Laiba Yade Maram Aduna House Asina Pass Toriba Bill Asi Chatnanaba Aikoi Puna Hotnaminasi Hainasu Makhataki Hairi Lions Club International District 322D Lions Club of Imphal City Amadi Green Foundation Kwakaitel Haurok Sambina Punna Sinduna Livelihood Enhancement Program Beekeeping for Economic Improvement Haibasida Nomagi Oiba Koiloibagi Training Program Ama Janung Community Hall the Pangthokre Training Program Aduda Vice District Convener Lion Tihais Keso Singh PMJF Green Foundation ki Vice President T.H. Rajendro, District Coordinator GST District 322D Lion T.H. Mahendra Pratap MJF, Region Chairperson Lion L. Joytombi Singh, Imphal City ki former President Lion T.H. Ivomcha Singh, Lion Club of Imphal City ki Secretary Lion Dr. K.H. Rajendra Singh, All Manipur Beekeeping Association ki President Joysana Amasung, Lions Club of Imphal City ki President Lion L. Ripendra Kumar Singh na athoiba mithung akhanaba mithung amasung thoram mapu oike thoram aduda All Manipur Beekeeping Association ki members sing experts sing amadi khoi loibagi sinfamda leiriba farmers singsu saruk yakhibaga loinana chanung playground da u chara singsu thaki hairi
ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯖꯥꯇꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯗ ꯊꯤꯡꯊꯍꯟꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯠ ꯁꯣꯛꯄꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯁꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯕ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯄ ꯗꯥꯏꯕꯦꯇꯤꯁ ꯊꯤꯡꯅꯕ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯔꯤꯂꯤꯚꯤꯡ ꯗ ꯍꯪꯒꯔ ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯔꯤ ꯅꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯟꯊꯍꯟꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯨꯠꯀꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯟꯚꯥꯏꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯑꯗꯩ ꯍ꯭ꯌꯨꯃꯦꯟ ꯗꯤꯖꯥꯁꯇꯔ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯍ꯭ꯌꯨꯃꯦꯟ ꯔꯥꯏꯠꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯪ ꯂꯩꯕ ꯆꯥꯏꯜꯍꯨꯗ ꯀꯦꯟꯁꯔ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯏꯉꯩꯗꯒꯤ ꯀꯦꯟꯁꯔ ꯅꯥꯔꯛꯄ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯐꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯀꯣꯁ ꯃꯐꯝ ꯃꯉꯥꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ 9ꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯆꯥꯅꯣꯡꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯏꯊꯅꯤꯛ ꯀꯟꯐ꯭ꯂꯤꯛ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥ ꯅꯪ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯦꯝꯞ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯆꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯗꯩ ꯀꯝꯕꯣꯜꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡ ꯅꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯐꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯏꯈꯠꯆꯩ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤ Manipur ki Imphal asi Malem ki Anisuba Lanjao khwaidagi kana soknakiba mafam amani haina Manipur Chief Minister N Biren phongdokre. BJP ki double engine lokthok tragadi India ki constitution kanbang ngamlaroi haina Manipur Pradesh Congress Committee MPCC ki president Kaisa Megachandra na phongdokre. Manipur Technical University Technical Park Management ki mahiroi sing na sinba ahum suba corporate leaders conclave lisingani kulhumdoi ngasi North AOC da leiba Hotel Imphal ki sangai hall da pangthokre. Haujik pungja phabu ki oina pau update piba mata asida losinjare puna mapu amukanu khurumjare.